بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله على آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. قال ربكم ادعوني أستجب لكم. ربي هاوت بشتهوا دعاش مبكن أز دعاء هوا. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. كان عبادتي بو منكن دعاش منكن خودی گوته او دیچنه جهنمه خودت پوسیده بن دامان بن بن. وإذا سألك عبادي فإني قريب. أي پیغمبر هكا مروف پسارش تبکن عبدتو پسارش تبکن قال تو كمانه فإني قريب أسينزيكي وما أزوبينم ومهشوهيا وأسهمي تشتو الظالم. أجيب دعاء الداعي إذا دعان. الدعاء دعاء قبلت دعاء بك ليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أو قبل كان أنا هم يختمكم كان أنا كان دا بسرب كبن دا شبزان ودا بسرب كبن وجمرو كمان وصبر خود دعاء دعاء عبادته وعبادته بخود تنكي بتكن روي إخلاص تدهبيت نرمتي بيت عبادات حتى تشتكي هبي تختم بجن عبادتها تدرس بيت پیغمبری گود بيت پیغمبری کر بيت پیغمبری بری بیته و مروی اخلاص بو خودی بیت بيت بجيت. فعبد الله الدين ألا لله الدين الخالص. عبادتي بخودك وخلاص على بديني ده بجد دعاء شكو عبادتها ما قلتي بيت إخلاص مروي تدبيت ومروي مسلمان خوش دعای ناده تپاش فرهی دا و تنگاوی دا مروف همی اختابیتی دعا کرد بیتش خود تعالی و نا پیغمبر صلی الله علیه وسلم مروف بیرا خو وقتی پیغمبر گوتی من لم يسأل الله يغضب عليه. هر کسی که دعاش خودی کرد خود تعالی کرب بن و همین تشتا مروف دعاش خودی بکرد که محتاجی چیه؟ چه پیتویه؟ ردش خودی خازید و نه معنی اوه بجامر فاده بنابه دعای یه که چنائید و خود ده چو سبب بناید او سبب تعالی مردان کارینید و درو بخود دعایش خودی کرد دارا ده تمروی و مروی دعای دل بیاره یه چونه پیغمبر بجید صلی الله علیه وسلم اعجز الناس من عجز عن الدعاء. او چمه چونه پیش مرو و ایوکو دعا خودی نکرد ما هکر چه پیچه نبید نشه دعایش خودی کرد مروف چه دعاش خودی کرد مروفی کتیبی تیه بیچاره بید ولی دعا وقتی مروفش خودی کرد مروف لزینا کرد. پیغمبر صلی الله علیه وسلم دعایک شوه دیتا قبل کرن دینا صحابه گفته پیغمبر خودی چا مروف لزید کرد لذا چوان دعای دا دی هر دعا کرن و خود تعالی می قبل کرد و جهام دی صف بی و دعای دا و دعا نکرد مروف کرد مروف خودی و خودی دوی وقتی دعا قبل کرد وقتی خودی و هک خودی بید خود. Tiştekî te mirovî çêtir ji wê ewawa ku mirovî ji wî xwestî, an jî xerabiyekê nexweşiyeka mezin ji wî dûr êxît, ji ku dua îbadet bo Xwedê ye û ewa Xwedê divêt Xwedê Teala dê wê ke divêt mirov yê xwe hişyar bîtin dest ji xwe bernedet. Herwiha çawa mirov dua bi xwe divêt bo birê xwe bike. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gotî dua şewe tê dua bi birayê xwe Musulman ket ka çi dua mirov bi birayekî ket meleket heyî biştî weleke bi mislîn meleket jî dî bo mirovî wî duayê ket ewa mirovî dua kirî bo birayê man. Man qebîl sebebekî sebeba dua meleketî dê qebîl bît bo mirovî jî û bo wî kesî ew ê wek mirov dua bo te. Mirov yê xafil nebît ji duakirinê bo birayê xwe bisilman. Gelek cayê heyn muhtacê gelek alîkariyê ne û dibît mirovî Çi bo biket? Belê ma mirov neşê dua bo biket. Şiklê danî ye ku mirov tişê dua bo biket û ev e tiştê gelek mirov devî dît û dilî bar diket. Mirov yeqîn hebît ku Xwedê Teala dua dê biket. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ud'u Allaha ve entum muqinûne bil îcabe. Hûn dua ji Xwedê bikin û heve ma nebît ku Xwedê Teala tê dua heve biket. Û hûn bizanin Xwedê Teala dua kesî qebîl naket ew ê ku dilê wî yê gafil bît, yê gewşek bît, yê dûrî hemî tişta bîtin, ev hîn dua mirovî nayê qebîlkirin çunku heke mirov xwe mirovî haş xwe nebît, mirov duayê hema bi devî bijît û dilê mirovî yê yê dûr bît duayê vê mirov bizanît ku dua mirovî nayê qebîlkirin. Ud'u rabbekum tedarru'an ve xufyeten innehu la yuhibbul mu'tedîn. Hîn dua ji Xwedê bikin û xwe bişkênin bi Xwedê û ji Xwedê bitirsin jî. Û Xwedê Teala hez ji wan naket ew ê tedaker duayê da. Duayê mirov bike ku zirarek hebît ev hingê dua mirovî qebîl nabît. Duayê biket mirovaynî nemînît her dua mirov biket ya weko Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem berê me nedabîtê ew dua nayête qebîlkirin. Mirov misilman bi tengaviyê de û di berfirehiyê de vîtê duaker bît. Ne xisma tengaviyê de û mirov gotina Xwedê Teala bînte bîra xwe wextê Xwedê Teala dibêjît Emmen yucîbul mudtarra îzâ de'âhu ve yekşifu's-sû' Dua mirovî qebîl ket ji bilî Xwedê, ew ê weko tengaviyê de dua ji Xwedê biket, kê heye kê heye dua wî qebîl ket ji bilî Xwedê? Kes nîne. Ewî Xwedê hey û Xwedê Teala Xudan e û Xwedê madem Xudan e, Xwedê Teala Xudaniyê li ebdê xwe diket û dê duayê tu jî qebîl ket. Navê Xwedê Teala yê teyn mirov dê dua ji Xwedê ket bi navê Xwedê. Xwedê Teala dibêjît, Welillahil esmaul husna fed'uhu biha. Xwedê Teala navê taze yê teyn hîn dua ji Xwedê biket bi navê Xwedê. Dibêj ya Allah, ya Rehman, ya Rezzaq. Ka te çi navê vê dê dua pêş Xwedê Teala key û Xwedê Teala Ev navê pîroz yê bi me diyar kirin ku ev navê Xwedê ne û Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellemê nîşa me day ku em dua ji Xwedê Teala bikin bi navê Xwedê Teala. Gelek duayê pîroz yê hene Pêxemberê dikirin sallallahu aleyhi ve sellem. Vêt mirov wa dua muhim vebigirît. Û mirovê misilman wextê dua tên qebîlkirin wext ji wextî ferq e. Bi ser ji pêxemberî hate kirin sallallahu aleyhi ve sellem Ey dua yesma kij dua pitir tête qebîlkirin? Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotê cewful leylil axir. Ji nîv şevê ve pitir dua tê da têne qebîlkirin. Bica mirov mirovê misilman. Bi xwe wextekî danî tişnî şefê ve, nexwest me berî spêdê wextê paşî vê, rabît bi xwe çend rik'eteka nivêj biket û dua ji Xwedê Teala biket. Û hingê dua mirovî dê te qebîlkirin wekî Pêxemberî gotî sallallahu aleyh we sellem. Û dua hingê nexwest me îstîğfar, mirov daxwaza jêbirina guneha ji Xwedê Teala biket, eveş xasiyetêt mirovê teqwa ye. Xwedê Teala teqwadara wesf diket, Xwedê dibêjit wel mustagfirîne bil eshar. Teqwadar ew in ew ê wek wextê paşî bê daxwaza jêbirina guneha ji Xwedê Teala dikin. Her wisa Xwedê Teala dibêjit we bil esharî hum yestagfirûn. Wextê paşî bê mirovê bisilman daxwaza jêbirina guneha ji Xwedê Teala dikin. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem axvinê tu yê axvinê pîroz in. Dua destpêkê de me gotî îbadet e. Madem îbadet e vêt mirov çavê li pêxemberî biket sallallahu aleyhi ve sellem gotina Xwedê Teala bînte bîra xwe wextê Xwedê dibêjît Leqed kane lekum fî Resûlîllahî uswetun hesene Yê hey bi hawet pêxemberî da çavlêkirineka baş. Vêca vêt mirov çavê li pêxemberî biket sallallahu aleyhi ve sellem duayê jî da. Û gelek duayê heyên di Quranê de yê hatîn vêt mirov bi xwe dua pêş Xwedê Teala biket. Enesê kurê Malikê dibêjîtin çuca Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem dua nekirine illa her nav wa dua de digot Rabbena atina fi dunya haseneten ve fil axireti hasene ve qina azaben nar. Ya Rabbî tu li dinyayê xêrê bide me û li axiretê jî xêrê bide me û me parêze ji agirê cehenemê. Her wisa Xwedê Teala nîşamet der em bêjîn di maya Suret el-Beqere de, Rabbena la tuaxizna in nesîna ew axtana. Rabbena we la tehmil aleyna isran kema hameltehu alellezîne min qeblina. Ya Rabbî me pê negire heke şolekî em nezanîn an em ji bîr kên. Ya Rabbî barê me giran neke wekî ê berî me te barê wa giran kirîn. Rabbena we la tuhemmilna ma la taqete lena bih. Ya Rabbî Ewa me pê çênebît tu me pê teklîf neke. We'fu enna weğfir lena werhamna Ya Rabbî tu me efî ke, gunehêt me jê be, rehmê me be. Ente mewlana fansurna alel qewmil kafirîn Ya Rabbî tu xudanê me yî, tu xudankerê me yî, me ser bixe, me bi ser kafira bêxe. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem mişe mişe dua dikir û digotî, Ya muqellibel qulûbî sebbit qelbî ala dînik. Ya ew e ku tu dila diguherî, dilê min mukum ke li ser dînê xwe. Ya muqellibel qulûbî sebbit qelbî ala dînik. Her wisa Pêxemberî dua dikir û digotî, Allahumma musarrifel qulûbî sarrif qulûbena ala ta'atik. Ya ew e ku tu dila diguherî, dilê me biguhere, berê dilê me ji xerabiyê bide başiyê. Her wisa Pêxemberî selav li ser ben dua dikir û digotî, Allahumma inni es'eluke el-huda we't-tuqa we'l-efafe we'l-ghina. Ya Rebbe ez ji te dixwazim tu pêlî bere berdam ser hîdayetê û ez ê teqwadar bim. Ez ê dil paqij bim, yê dehman paqij bim, yê dest paqij bim, yê dev paqij bim û ez yê heyî bim, dilê min yê heyî bît. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem nîşa bi sultana dayê êk heke deyndar bît, yê tengav bît û xwe dua biket û bêjît Allahumma ekfinî bi helalike an heramike we exnînî bi fedlike ammen siwak. Ya Rabbî Allahumma ekfinî bi helalike an heramike. Tu têra me hebî helalî tu bide min min ji heramî biparêzî we exnînî bi fedlike ammen siwak. Ya Rabbî bi kerema xwe tu min ji xeyrî xwe biparêze. Me hewceyê kesê neke. Pêxember bêjît sallallahu aleyhi ve sellem heke hindî çiyayekî deyn li ser mirovî bin, Xwedê Teala dê çareseriyê bi wa deyna bînît û dê mirovî jê xilas ket. Ji wan dua dikirin Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem Pêxemberî digot Allahumma aslih li dînî ellezî huwe îsmetu emrî. Ya Rabbî tu dînê min bo min serûber ke, çavê xwe bidê, ew dînê we ku şûlêd min hemî bi vî dînî ne. Wa aslih lî dunyaya elletî fîha meaşî û tu bo min dunya min jî dirist bike, ew dunya ez tê de ez li dunya ez ne li biheştê me. Wa aslih lî axiretî elletî fîha meadî û tu bo min axireta min jî dirist ke, çiku zivrîna min her bo axiretê ye. Wec'elil heyate ziyadeten lî fî kulli xeyrin Ya Rabbî tu jînê bûm ke sebeb ku. Xêr û xweşî tê de tê de zêde bibin. Wec'elil mewte raheten lî min kulli şerr. Ya Rabbî heke te mirina min îna, mirina min rehetî bît bo min ji hemî xirabiya. Veguhastin bît ji axretê, ji dinyayê bi axretê, dawa ku xêr û xweşî bigehine min û ez ji xirabî bême parastin. Vêca di Quranê de ji wan duayê di Quranê de hatîn û Xwedê Teala medhê ehlê sunneta Pêxemberî dike sallallahu aleyhi ve sellem wextê vê duayê dibêjin, Wellezîne caû min ba'dihim yeqûlûn Ew ê te ku piştî wa tên piştî sehaba tên û heta qiyametê yê di baş ew in ew ê dibêjin, Rabbena iğfir lena ve li ixwanina ellezîne sebeqûna bil îman Ya Rabbî tu gunehê me jê be û gunehê to ew ê di berî me çûn tu wa jî efî ke û rehmê bi we be. Ve la tec'al fî qulûbina ğillen lillezîne amenû Ya Rabbî û tu kerbê û nevyanê neke dilê me de bo Xudan îmana. Rabbena inneke reûfun rehîm Ya Rabbî tu gelekî bi rehmî û tu rehmê bi ebdê xwe bey wê can tu rehmê bi me jî bibe. Nivêja mirovî mişe mişe duayê nivêjê de hayn. Wextê mirov rawestê nivêja ferz, çavê li pêxemberî bike sallallahu aleyhi ve sellem wextê destê xwe dane ser got Allahu Ekber dua kirî bi xefrana guneha. Pêxemberî digot Allahümme ba'id beyni ve beyne xetayaya kema ba'adte beynel meşriqi vel mexrib. Ya Rabbi tu mabîna min û gunehên min hin ji dûr bêxe wekî wekî ka te çawa rojhelat û rojava ji dûr êxistîne min û guneha wisa ji dûr bêxe. Allahümme neqqinî min xetayaya kema yuneqqi thewbul ebyedu mined denes. Ya Rabbî tu min ji gunehên min paqij ke, çawa cilkekê spî wextê tê te şuştin û law paqij bîtî berçav e, aha tu min wisa ji guneha xilas ke. Allahümme ighsilnî min xetayaya bil ma'i we thelci wel berad. Ya Rabbî tu min ji gunehên min bişo bi avê, bi gijlokê û bi befrê. Hemî rengê paqijiyê tu min paqij ke ji gunehên min. Ev vet nivêja ferz da digot mabeyna tekbîra îhramê Allahu Ekber û mabeyna Fatihê. Her wisa Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem daxwaza jêbirina guneha gelek nivêjê da dikir û xaricî nivêjê jî îstîxfar dikêşand. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotiye her roj ez 100 car îstîxfara dikêşim piştî nivêja spêdê. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem pisyar jê hate kirin Ebû Bekirî gotiye ya Resûlullah ey Pêxemberê Xwedê duakê nîşan min bide ez bêje Xweda bêjim. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotê bêje Allahümme inni zalemtu nefsi zulmen kethîra ve la yaghfiru zunube illa ente faghfir li mağfireten min indike werhamni inneke entel gafurur rahim. Ya Rabbi min gelek xedra li xwe kirî, min zulma li xwe kirî û kesî ne jî guneha jê bet ji bilî te Vêca tu gunehê min jê be û rehmê bi min be û tu yê guneha jê dibey û rehmê bi ebda dibey. Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem di mahiya tehiyatê ew dua dikirin, piştî wa dua pêxemberî ev dua di mahiyê dikir, digot Allahumma ighfir li ma qeddemtu wa ma axertu wa ma esrartu wa ma a'lentu wa ma esraft. Ya Rabbi tu gunehê min jê be ew ê min kirîn, ew ê tiştî ku ez bikem aşkera bin an jî berze bin. Zêdekariyek min kiribî tu Rabbî bo min jê be. Entel muqeddim û entel muaxir la ilahe illa ent. Ya Rabbi tu berî hemî tişta hebûyî, piştî hemî tişta jî tu dê her hebî û tu yî yê weko kesî di ji bilî te hejî îbadet kirinê nîne. Eke mirov êciz bû, mirov dî got Xwedê te Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem got dua Yunus Pêxemberî kirî, eke mirov bêjî dê êciza mirovî çît. La ilahe illa ente subhaneke innî kuntu minez zalimîn. Rosa Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem wextê kerbîtî vet bûn êciz bû tanga vê kitaba Pêxemberî digotî La ilahe illallahu el-azîmul helîm La ilahe illallahu rabbul arşil azîm La ilahe illallahu rabbus semawati ve rabbul ardî ve rabbul arşil kerîm. Mirov yê bihêvî nebît ji qebîlkirina duayê. Mirov bere xwe bide tê wextê şeytanî le'net lê hatiye kirin daxwazek ji Xwedê kir. Gotî Qale Rabbî feanzirnî îlâ yewmi yub'ethûn. Ya Rabbî tu min pêle heta qiyametê, heta zurriyeta Ademî radbine ve. Qale feinneke minel munzerîne îlâ yewmil weqtil me'lûm. Xwedê Teala dua wî qebîl kir, gotî bila dê te hêlim heta roja me'lûm, berî qiyametê, wextê xelk hemî dimirin, tu jî dê mirî. Bi ciheke Xwedê Teala dua şeytanê qebîl ket, û em her çûne mirov îmana hey. Û mirovî hîviya rehma Xwedê ya hey. Û mirov. Xwedê bi tenê niyasît ku Xwedê Xudan e û Xwedê hejî ye ew qedrê mirovî bigirît û dua mirovî qebîl ket. Mirovê misilman bi duayê ve girêdaye û bi zikrê Xwedê ve girêdaye. Heta Pêxember dibêje sallallahu aleyhi ve sellem, Men suni'a ileyhi ma'rufun feqale li fa'ilihi cezakallahu xeyran feqed ebleğe fi's-sena. Her kesekê qenciyek lê bête kirin, bêjte Xudanê qenciyê Xwedê cezayê te xêrê bidete te. Pêxemberî gotî feqed ebleğe fi's-senayî ev evî gelek medhê wî kirin, evî wî qencî lê kir. Bi cem mirovê misilman hûrî kezrêt xwe biket û lê bigeriyêt, dua ji Xwedê Teala bi tinkê biket û dina pêxemberî bînte bîra xwe wextê pêxember dibêjît, Îza se'elte fes'elillah we îza iste'ente feste'in billah. Heke te tu tiştek xwest ji Xwedê bixwaze. Heke te daxwaza harîkariyê kir, daxwaza harîkariyê ji Xwedê Teala bike, ew e yê harîkar. Subhan Rabbike Rabbil Izzeti Amma Yasifun ve selamun alel Murselîne velhamdulillahî Rabbil Alemîn.